Shvngbe svng pà mvrá vl lvbv́n taq nø Maria koqkv́m mèdvng shálv́m mvtú tiqdvngce svng dvtit tvlelv́m íe. Vnv̀m chv̀ng shvngø̀mré tiqmaq taqkèní Katolik shvngø̀mré rì nø Maria svng noqshì we shvngø̀mré íe wa nø gø shø̀n we v̄le. Jø̀ngjǿng taq nø Katolik shvngø̀mré rì nø Maria kaq svng angmè tiq gǿ ku vpǿ nø dvgùng shvring we wa íe. Maria kaq svng gvray shvrà taq noqngø̀m we tvrà mví wa lòng íe. Angmè Maria nø lòngzà pè Yesuò chotchv́ng we tvrà taq angmè tiq gǿ wa we shvrà taqkèní rip nø dvzaq dvkv́ngshì we dvshà mvhøt we tvrà taq tiqdø v́lā ráà we íe. Maria taqkèní lòngzà pè Yesuò chotchv́ng we bv̀nlì tvrà dvng laq vgv́m yv̀ngà we í nìnø dèni rvtø̀ taq rvcv́ngcè lvpat wa we gøni dvmvvl dvr. Muqlàng dvzv́r Gabriel taqkèní gø Maria svng svmarérì shvngbe taq nà nø dvgùng èv̄le wa nø vtv̄n yv̀ngà. Chø̀mdø̀ngku vrv̀m taq angmè wa we nø mvv́l mvdaq we tiq gǿ ni íe. Angmè tiq gǿ wa we nø angcǿ angcèrìò rà chvk we tvrà vrv̀m kaq svng tùbúm dvbvngā nø mvkok we tiq gǿ ni íe. Vkàngpè Yesu wulgáng mvdv̀m vtaq bǿà we rvtø̄ dvzv́r Yohan svng nvmè svng èyv̀ngò wa nø dvkv́m ráà we kèní Maria nø bashàrì shvngbeò angmè tiq gǿ íá mì. Nøngmaq bashàrì kèní Maria svng dvgùng shvringì we taq ang yv́ng kèní gø mvkok dvtí we shúngnøtrì èshó ràì nø ìshøt jejúrì gø dèbvngāì we íe. AD 1917 nøng Bodugi móngdan Padima taq cv̀mré shø̀m gǿ yv́ng Maria dvtv́nshì ráì we kvt we rvtø̄ nø nv́mbat tiq mònggàn mvjv̀n bø̀n we rvtø̄ í we dø tiqdvtaq mvjv̀n zø̀mlv́m dvpvt rosary vjúrøt dvzaqshìlv́m dvtú ráà we íe. Nvmik gùmlàrì nvng shø̀ngrv̀nrì dvtv̀n ráà we mvtaq washà bìn koqkv́m pè Jv̀nbó vní gø damá mèí zá vtøp ké lú ngò we dang shø̀ngrv̀n dvtv́n ráà we íe. Bìn koqkv́m Jv̀nbó vní nø wedø shø̀ngrv̀n gvl bǿà mèpvng vshø̀m nǿng wa we nǿng taq shøq yv̀ngà. Shàbìn koqkv́m pè Jv̀nbó vní nø ali aga wa tǿò we vsvng tiq gǿ kèní shvnvt í wop we vhúm yv̀ngà we ínìgø Maria koqkv́m mè yv́ng kèní roqgvl we jejú rvt lutshì lun yv̀ngà. AD 1945 nǿng taq American rìí Japan móng svng vnuq myuq bùmí dvshor bǿà mèpvng Hiroshima myuq shvngbe nø vbà dvtø̀r vpo yv̀ngì. Vsvng vgō rø 200,000 rvzé gø shì yv̀ngì. Wemyuqò 15 mìng gùrgùr vl we vsvngrì tiqmaq bùm dvshaqí shì yv̀ngì. Wedø nv́mbat vní mònggàn mvjv̀n Hiroshima taq dalv́m dø í we dvjà tiqlòng bùnbùng yv̀ngì. Wemyuq nvng tiqmeng gø tvné màcv̀r we shvrà taq Katolik shvrúngshú vshvt gǿ vl we shvrà tiqshvrà taq nø bùmí mvrà ke yv̀ngò. Weshvrà taq vl we shvrúngshúrì shvngbe vsvk lutshì lun yv̀ngà. Yalòng dvjà nø Maria koqkv́m mè kaq svng vlúmshì we rvt íe wa nø vtv́n ráà. Nøngmaqí rosary vjú røtshàì we nø mònggàn rvgaq dvpvt gø muqlàng móngdàn svng mvtuq we svmi móngdàn taq vl vdu we pvlàcèrì dvpvt gø vjú røtàì we íe. Tiqni rvtø̀ taq angmaq nvng muqlàng móngdàn taq tiqchø̀m tiqrvp cèrì dø vl daqìe wa lòng svng kv́mshàìe. Rosary hǿng svng pvyùng taq gwéò we mví nìnø lv̀ngshàì we nø Maria koqkv́m mèò mvkok we ìshøt svng vtòshì lú nì we íe. Rosary wa we nø ngv̀nshà cángí shvre vtvng we shvnvt tiq lòng íe. Wervtnø shvngø̀mré vshv̀ng shvngbe svng rosary vjú røt dvzaqshì rà we dang dvkv́m mvyǿng we gø íe. Gvray mòngkà dvtit tvle we tìø taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì nvng Holy Childhood cv̀mrérì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøl lòng laq tuq zaq.